Nagpalagip manen ti Hepe ti PNP Sarat ani Police Captain Ashley Kleiner kakayorin kanagiti motorista asaan da kuma nga agman manehon ang nakainom daytoy ket kalpasan nga magaw iti linya iti baysa a motorsiklo iti kalsada iti bisinidad iti barangay 21 Parang Sarat Ilocos Norte ano sa dinno ket adung parna iti kinasinabat na apay sa Fortuner may basar iti CCTV footage na amuan asaan da ani ipalikurtes iti lalaki gapu ti sigod na nga ipupusay ang basar ti backtracking ti PNP ket naamuan nga di tinagturungan na may sa apasken ket ditoy anamuan ang nakainom ti lalaki. Ada iti nag-report iti opisina tayo nga ada iti disgrasya iti barangay 21 iti kabang-ibang barangay ket dita nga nag-proceed iti kapulisan tayo ket intaray damit nga sigod tayo iti biktima iti Lingras District Hospital and Daksanggasat Pimusay Met dead on arrival, sir. Yes, sir. So basically ito yung investigation tayo, sir, sino iti atin bason ken pagturturungan na dito yung nakamotorsiklo? When iti panag-review tayo iti CCTV during the investigation ket naduktalan tayo nga dito yung motorsiklo ket pakisinsin na bet iti daytoy kinadinong parna ket imagaw iti linya isungarod nga nag face to face da iti linya daytoy SUV ket dita met ti ponti pimusayan na ngem aside from that dapat iti imo na nga nasapgod daytoy motor nga sedan no sa dinno nga naikat daytoy side mirror na iti imo na agad daway ket ti simaro na kinasabat na ket may sanit lang ang motorsiklo ngem nalisyan da iti kinasabat na and then nag-end kada iti Fortuner so met kan iti ipuruwa ka na iti tingat kalsada, sir. Inayon ti Hepe asaan na ano dagiti nakalugan ti Fortuner ngem dawat na kadagiti nakainom asaan da kuman nga agman manehon no amuda asaan da akayan. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, Aremen.